Dai ni kalang mi bai, anhte Indiana KBC hpung masha ni hte rau sha na me e, Karai Kasang a mungga hte mung n-gun jawm la na matu mung, nye ahkying ten lu la majaw, chyeju dum ai hku re ai. Rai jang gaw, ya, dai ni gaw, i madung dat na gaw, anhte Sara Maw San Awng hpe mung, ning na, nawku hpung a sara hku na masat la nhtoi mung rai re re majaw gaw, madung dat ai gaw shi hpe mung rai na re ai i, rai timung, Karai Kasang a mungga gaw anhte yawng a matu mung rai re re majaw gaw, hpa mi nga tim yet, anhte tsawra ai sara Nawdin hku na mung tsun sai i, ya ndai ni gaw, nawku hpung a hkungran nhtoi rai nga ai i, ndai hkungran poi nhtoi ngu gaw, hpung up sara hte e nawku hpung ni a hkungran nhtoi, nanhte langai hte langai gaw n mai daw hka mat sai hku rai nga i, you stuck each other mat sai i, ya Sara Maw San Awng mung magam gun ai gaw, magam gun ningnan mung gaw n rai nga ai, shi mung magam gun ai aten ladaw ni tsawmra mi, labau shang hte she rai mat wa sai ahkying ten mung gaw re ai. Rai timung, dai ni ndai ahkying ten kaw na gaw shi a matu gaw raw ningnan rai nga i, raw ningnan, tsun ga nga jang gaw, ကျောင်းထိုင်ဆရာတော် rai sai ga rai nga i, ndai IKBC hta e ကျောင်းထိုင်ဆရာတော် hku na nga mat wa na hku rai sai, nanhte mung shi hpe e masat la sai, shi mung hkap la sai re majaw gaw, dai ni gaw, Karai Kasang man hta gaw, nanhte ni yawng gaw mi tsun ai hpa i hkungran la sai, ndai num nnan la nnan, daw hka nna n mai mat wa sai ni rai nga ma ai. Dai re ai majaw gaw, shawng lam hta e sa wa shaloi gaw, anhte madu jan madu wa hpa i, Karai Kasang man hta e ga shaka la da sai ni hku na me e nga sa mat wa na lam ni rai sai re ai majaw gaw, shawng lam hta gaw, anhte a matu grau na i, dinghku gade dinghku hta mi rai rai, anhte dinghku ni a matu kaja dik ai model langai hku na i, Madu Yesu Hkristu hte e, nawku hpung gaw, Madu Yesu Hkristu gaw ndai la ningnan i, nawku hpung gaw num ningnan re ai nga, ndai hku na sa wa ai, gawde sa wa ai nawku hpung hta mung dai ni, hpung up mi n nga, hpung magam gun ni mi n nga, hpung masha ni mi n nga, ning rai madu jan madu wa ngu ai ndai model ndai hpe e la na, anhte hkawm sa wa ahkying ten hta gaw, Madu Yesu Hkristu nan nan galaw tawn da mat wa sai ndai model i, ndai hpe e la na me e, shi gaw da, shi a nawku hpung a matu shi hkum hpe pyi naw gaw si hkam ai du hkra i, tsawra ai ngu gaw, gade ram tsawra ai, unconditionally i, sacrifice galaw, shi hkum hpe nan shi shagawm kau na me e, si hkam na me e, ning na, nawku hpung hpe e shi tsawra na, shi asak hte galai la wat mat wa ai zawn re na, rai hkra i, nawku hpung hpe shi tsawra ai nga. Dai hte maren mung i, madu jan ni mung madu wa hpe e hkungga lara di ai ngu gaw, dai madu hpe daw jaw ai zawn re na, daw nga mu nga. Ya dai ni ndai nawku hpung ndai mung, Madu Yesu Hkristu nan nan madun tawn da mat wa ai model ndai hta hkan na, woi awn ai ni mung, hkan nang ai ni hpe e dai zawn nna, Madu Yesu Hkristu a kasi ningli hpe madun rai di na, anhte hkawm sa wa na matu gaw, ahkyak dik rai nga ai, ngu hpe mung, myit dum shangun mayu hku re i, anhte nawku hpung ngu shaloi ten hta gaw, gade nawku hpung mi n nga i, gara nawku hpung kaw mi rai rai, anhte nawku hpung kaw magam gun ai ngu gaw, building kaw n rai nga i, anhte magam gun ai ngu gaw, hpung masha ni, shinggyim masha ni, masha ni hte rai nga. Jang gaw, masha ngu ni gaw i, messy people i, messy, grai mess up byin ai masha ni rai nga. Anhte num ni nga jang mung, num ni mung lawm ai, num ni nga jang mung, grai na drama grai law ai i, nawku hpung kata hka mung, amyu myu nga i, pawt na nsa mat ai law, kadai hte shalu hkat ai law, nga baw ni i, pawt na nawku jawng n du mat ai nga baw ni, bai na mung, anhte nawku hpung kaw woi awn nga ni nga jang mung, EC mi n nga, komiti ni mi n nga i, grai nawku hpung kata kaw she kadai wa gaw grau na, authority nga ai masha zawn zawn i, grai na, ngai wa she grau na, yawng a ntsa awza ana kaba ai ni zawn rai na, shada ning re hkat sa wa lam ni gaw, church n gaw messy, grai mess up byin ai. Ning re kata hta e, anhte nawku hpung hta e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan shadawng nna me e, anhte galaw sa wa na ni rai sai re re majaw gaw, Madu Yesu Hkristu a i tawn da ai hkrang model ndai dinghku ngu ai kata hta, dai gaw anhte nawku hpung sha n ga ga i, dinghku kata hta mung dai model dai kaw e hkan nang hkan sa na rai yang chyu sha she he anhte a matu Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai nawku hpung ni tai lu na re ai ngaw. Ya dai ni gaw ngai hku na i anhte ndai lata sa hkyen lajang sa gaw, kasa Pawlu hku na me e ndai Timohti hpe e shi ndai Ehpesu mare kaw e shi tawn da na matu rai ra mat sai. Ya ndai Ehpesu mare ngu ndai gaw grai rai na, ya mare ngu hta i, ya dai ni ndai Ehpesu hpe e shingdu labau hpe e anhte yu dat ai shaloi hkying dan hta, Ehpesu mare ngu gaw grai na yubak mara ni, yubak galaw taw nga ai mungkan shinggyim masha ni hku nna galaw lu ai yubak mara ni gaw grai rai na nga taw nga ai shara re ai. Bai na mung i amyu myu philosophy ni hte na sharin shaga taw nga ai shara ni mung re ai. Bai na mung nawku hpung na mung nga wa ai ahkying dan hta mung, nawku hpung kata hta mung, ndai false doctrine ni i, nawku hpung a shai ai hku na sharin mat wa ai doctrine ni hte rai mat wa ai lam ni mung amyu myu pru nga ai shara ni mung re ai. Dai kaw e masu ai shara ni i, false teacher ni ngu ai ni mung, amyu myu hpung kata hta mung dai zawn re byin wa re re majaw gaw, hpung kaw na htak mat wa ai masha ni mung law law e nga taw nga ai shara langai mi re ai. Dai re re majaw gaw, ndai nawku hpung ning e na byin taw nga ai ndai Ehpesu mare, ndai kaw e, ndai nawku hpung hpe e, Hkristan makam masham nawku hpung hpe e, htung hpe n ra sharawng ai hku na i, nawku hpung hpe e persecute galaw taw nga ai, persecution ni galaw taw nga ai ni mung law law nga re re majaw gaw, hpung masha langai tai ai, Hkristan langai tai ai ngu hpe e, arawng pyi n mai la na daram re na nga taw nga ai, Hkristan nawku htung hpe e, shingdu tawn kau na zawn re ai baw ni mung law law byin nga ai shara rai nga. Chyang gaw, ndai Ehpesu mare ndai kaw e mung, ndai kaw e hparan la kau ra ai, i, sharin la ra ai lam ni, shadum la ra ai lam ni, law law nga ai shara kaw e, kasa Pawlu gaw Timohti hpe e shi dai kaw shi Makedoni de sa wa na re re majaw gaw, ndai kaw e nang hpe e hpung up aya hku na tawn da na, ndai hpung hpe e nang lit la ya rit nga na, Timohti hpe e hpung up langai hku na shatsam na me e sharin shaga ai mungga langai mi mung re ai. Ya dai gaw i, ya ngai ndai hpe hti mat wa ai shaloi, ndai 1 Timohti daw kaba 6 kaji 11, 12 dai hpe e hti mat wa na re ai. Nang chyawm gaw Karai Kasang a masha wa e, ndai lam hte hpe koi gam nga u. Dinghpring ai, tara hkungga ai, kamsham ai, tsawra ai, shakut sharang ai hte sumnung ai myit hpe hkan shachyut nga u. Dai makam masham lam hte seng ai mai kaja ai gasat gala ai hpe a gasat nga u. Htani htana na asak hpe magra noi nga u. Dai hta e nang hpe shaga la nna, sakse law law ni a man e mai kaja ai sakse nang hkam ya nit dai, nga. Ya ndai hpe e mahta nna me e, dai ni anhte myit yu na matu i, ya ndai kaw e tsun nawn da shawng nnan kaw e, kasa Pawlu gaw ndai Timohti hpe shi sha-ang na ka ai laika i, ndai kaw e tsun nga. Karai Kasang a masha wa e, nga i, ndai kaw e shawng nnan tsun da nga. Nang chyawm gaw da, Karai Kasang a masha wa e, nga, the man of God, man of God. Ya dai ni anhte ndai Karai Kasang a masha ngu na anhte tsun mat wa ai hkying ten hta e, ndai ga, ndai man of God ngu ai ndai hpe e myit yu dat ai shaloi, ndai generic hku na i, anhte ndai ntsa lam hku na tsun yu ga nga jang gaw, ndai gaw anhte kamsham ai hpung masha ni yawng hpe e tsun mai ai lam rai nga i, kamsham ai hpung masha ni mahkra ngu na ni gaw, Karai Kasang e shaga la hkrum ai ni re ai. Bai na Karai Kasang a Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai Hkristan ni, Hkristan langai mi hku na rai timung, anhte ni gaw Karai Kasang hpe e tsawra ra ai, na a myit masin mahkra hte, na a krawlawng mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra ra ai, dai hte maren na a htingbu wa hpe nang tsawra ra ai, nga i. Karai Kasang hpe nawku na, daw jau na, Karai Kasang hpe e anhte ni sak jaw ak nawng na me e, shi hpe e anhte ni gaw daw jau nga na matu ngu ndai baw ni i, anhte a asak hkrung lam hku nna mi rai timung, anhte ni gaw chyoi pra san seng ai i, Karai Kasang gaw, ngai chyoi pra san seng nga hte maren, nanhte mung chyoi pra san seng nga mu i, holy, be holy, just as I am holy i. Dai zawn re hku na asak hkrung nga ni yawng gaw, Karai Kasang a man hta e, man of God, women of God i, Karai Kasang a masha ni anhte re ai ngu hpe mung anhte mu mada lu hku re. Rai timung, maga mi hku na yu dat ga nga jang mung, ndai kaw e, i, shi gaw, generic hku na gaw, anhte ni gaw, i, yawng hte seng ai zawn re mung re ai, dai hku na mung, anhte gaw mai myit la ai lam re, rai timung, maga mi hku na nga jang gaw, ndai gaw technical term mung re ai ngu hpe mung mu mada lu ai. Ndai man of God ngu ai i, Karai Kasang a masha wa i, Karai Kasang a masha ngu ai tsun dat ai shaloi ten hta gaw, htawng ga shaka dingsa kaw hpe bai anhte mu mada lu ai. Ga shaka dingsa prat hta, ten hta rai timung, ndai man of God ngu ai ndai hpe e, Karai Kasang a masha ngu na shaga ai ni gaw, kadai ni hpe shaga ai ta nga jang e, Mawshe hpe mung, i, Karai Kasang a masha e nga na tsun ai ngu hpe anhte mu lu ai. Bai na, ndai Elia hpe mung, i, Elia hpe mung tsun ai. Bai na, Elisha hpe mung tsun ai. Samuela ni, bai na, Dawi ni, i, bai na, ndai kaw e anhte nau nna ga yu ai, i, myihtoi ni ngu ai, Igdalia nga i, ya ndai ni hpe mung da, ndai Karai Kasang a masha e nga na shaga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Ya ga shaka dingsa prat ting hta e anhte yu dat ai shaloi gaw, ndai lam ni Karai Kasang a masha e, Karai Kasang a masha e ngu na tsun mat wa gaw, 70 lang lawm ai da. Ndai ni tsun mat wa ai, ndai mayat tsun mat wa, Mawshe nga ni i, ndai Samuela nga ni, Elia ni, Elisha ni, ndai ni mahkra gaw, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang shanhte hpe shaga ai ga, ndai ni hpe e, Israela masha ni, i, Karai Kasang hpe kam la hkan, Karai Kasang a masha ni hpe e, kalang mi bai htawn tsun ai, shana ai, shaga ai, shadum sharin ai masha ni hpe mung, tsun ai ga mung, re re majaw gaw, maga mi hku na nga jang mung, ya ndai ga shaka ningnan daw kaw gaw, ndai Timohti hpe lahkawng lang, Karai Kasang a masha ngu na tsun ai. Bai na ndai Timohti hpe mung i, ndai kasa Pawlu gaw, kaning nga tsun a ta nga jang e, ndai 2 Timohti daw kaba 3 kaji 16 na 17 hta e, Karai Kasang a masha wa gaw, hkum tsup rai wa nna, mai kaja ai magam bungli shagu a matu mara, arai chyip magup lang lu u ga, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga nga ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai, dinghpring ai lam hta sharin chyin ya na matu, akyu rawng nga ai, nga. Ya ndai kaw gaw, hpa baw tsun a ta jang e, ndai shi hpe e, ndai kaw, ndai Ehpesu mare kaw e, shatsam tawn da na matu rai wa ahkying ten hta, shi hpe tsun ai. Karai Kasang a masha ngu ai wa gaw da, hkum tsup rai wa, English hku gaw anhte grai sang lang ai i, "The man of God may be complete, equipped for every good work." Karai Kasang a masha ngu ndai gaw, hkum tsup kup ai lam hpe lu la ai ngu ndai lam i, bai na, kaja ai magam bungli shagu hpe galaw lu na matu equip galaw dat ya i, anhte Jinghpaw Chyum laika hta gaw, arai chyip magup lang lu u ga nga i, equip ngu sai kaw na gaw, anhte chye hpyen la ni gaw, hpyen hkying gaw equipment yawng hkum ra i, nang nshang de mung mada, nang de mada, gara de mung i, moi na hku na nga sa nga jang mung, hpyen la langai na gaw i, ndai sinda magap ni lawm ai, baw magap ni lawm ra ai, lagaw magap ni i, shingkyit nga ni i, hkying hkum ai, hkying jahkum dat ai i, tinang masha ni gasat wa hpe shingga na matu sha n-ga, tinang mung offensive hku na galaw na matu i, ri nhtu ni lang ai. Dai gaw hpyen la langai a hkying jahkum dat ya ai lam rai nga. Jang gaw, Karai Kasang a masha wa mung ndai mung da, mai kaja ai magam bungli law law hpe e, shagu hpe e, galaw lu na matu shi gaw, complete byin ai gaw hpa baw hku na ta nga jang e gaw, Karai Kasang a mungga hku na rai ra, hpa majaw, Karai Kasang a mungga gaw sharin shaga ya ai, i, daru sharin shaga chye ai, mye shading lu ai, dinghpring ai lam hta e sharin chyin ya lu nga re re majaw gaw, kasa Pawlu mung, ndai lam ndai hpe e Timohti hpe shi tsun nga, "You cannot be complete without the word of God." Karai Kasang a mungga n lawm ai nang hkum tsup kup ai ngu lam hpe nang n lu la mai ai. Nang gaw hpa majaw, nang gaw nang galaw na magam bungli gaw sharin shaga na magam bungli re ai, mye shading na magam bungli re ai, i, daru sharin na magam bungli nang ndai hta e, Karai Kasang a mungga hte e nang sharin shaga mat wa na ram re re majaw gaw, Karai Kasang a mungga hte e nang gaw complete byin lu ai, i. Dai ni anhte magam gun ai ni rai timung, i, magam gun ai ni sha n-ga i, dai ni anhte hpung masha ni yawng gaw, Anhte ni complete byin lu ai gaw, Karai Kasang a mungga hku na chyu sha re ai. Dai re majaw gaw, mayat tsun mat wa ai, ndai man of God ngu ai i, Karai Kasang a masha e ngu tsun ai shaloi gaw, dai ni anhte hpung masha ni yawng hpe mung i tsun ai lam mung re ai. Dai hte maren, ndai lam ndai gaw, grau na mung gaw, ndai gaw, anhte Karai Kasang a mungga hpe e tsun shadum sa mat wa na ni, i, Karai Kasang a mungga hpe ginlen sa mat wa ya na ni, ndai ni mahkra hpe e, ndai Karai Kasang a masha ngu hku na, ndai tsun shadum shangun ai lam re ngu hpe mung anhte mu mada lu hku re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte ndai lam ndai hpe e, anhte tsun mat wa ai aten hta e, mayat hti mat wa ai chyum mungga ndai kaw na, ngai lam masum hku na ngai garan kachyan mayu hku re. Ya ndai kaw e, Karai Kasang a magam gun ai ni, i, Karai Kasang a masha ngu ai ni, Karai Kasang hpe e nawku daw jau ai Madu Yesu Hkristu hpang hkan nang ai ni hku na, anhte ni myit dum da mai lam masum, mali, i, ndai ahkyak ai gaw masum, i, dai gaw mali ngu na, dai gaw n lawm n mai ngu lam rai nga. Chyang gaw nambat langai kaw e gaw hpa baw tsun da ta nga jang e, ndai daw kaji 11 ndai kaw e, nang chyawm gaw Karai Kasang a masha wa e, ndai lam hte hpe koi gam nga u da, koi gam nga mu. Ya anhte ndai Jinghpaw Chyum Laika hta gaw, i, koi gam nga u nga tsun nawn da. English Chyum Laika hta gaw gara hku bai tsun da ta jang e, "As for you, O man of God, flee these things," da, flee. Hprawng u da, hprawng u, i, koi gam u ngu ai ga hte mung, lachyum gaw brung ai ga gaw rai nga i, flee. Ya anhte hpe hprawng na matu tsun nga ai, hprawng ra ai, hprawng nan hprawng ra ai, i. Ya ndai lam ndai kaw na, hprawng ra lam ni kaw na gaw hpe e, anhte hpe tsun da lam ndai gaw, hpa baw ni langai hku na hpa baw hpe e, anhte kasa Pawlu gaw tsun nga a ta? Dai ni anhte hprawng ra lam ni law law nga, anhte koi gam ra lam ni law law, anhte Madu Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham sai ni, shi a magam bungli hpe galaw gun hpai na ni, shi a mungga hpe e htawn tsun na ni, anhte koi gam ra ni, hprawng ra ai lam ni, yubak law law anhte nga. Ya, langai hku na shawng nnan gaw, kasa Pawlu gaw, 1 Korinhtu daw kaba 6 kaji 18 gaw, hpa baw tsun a ta nga jang e, hpye ai amu hpe zai nga u da, hpye ai amu hpe zai nga mu da, flee from sexual immorality. Nambat langai dai rai nga. Ya dai ni anhte ndai gaw, nang ndai sexual immorality ngu ai ndai hpye ai amu ndai kaw hkrat sum ai ngu gaw, ramma ni chyu sha n re. Ye. Num la, ramma, asak agut gaw kaba, dai ni anhte a matu hkrat sum lam kaba gaw, ndai sexual immorality ndai mung, anhte kadai kaw mung byin chye ai, asak aprat n galai shai ai, kadai kaw mung anhte grai hkrat sum mai ai lam kaba langai mi re majaw gaw, kasa Pawlu gaw dai hpe grai na shi law law lang shi dai hpe tsun da. Dai re majaw, dai ni anhte i kadun ai hku na ngai tsun mat wa ga nga jang gaw, anhte hpe e, kasa Pawlu gaw, hprawng u da, nang hprawng u, koi gam u, flee from this, flee these things, i, koi mu, yen u, hprawng u, ya anhte ndai ga ndai hprawng ai ngu ga ndai gaw, English ga ndai hta e, Greek ga hku na gaw, i, ndai ngai gaw n chye tsun ai, rai tim, English hku na tsun wa ai shaloi gaw, fugitive nga i, fugitive ngu gaw, ndai gaw, hprawng hkawm ai wa rai nga. Dai hpe e shi gaw, present tense hku na ka tawn da ai. Dai lachyum gaw galoi mung rai taw nga ra na matu, i. Nang galaw ai ndai bungli ndai gaw, dingyang nang galaw nga ra na lam, ahprawng nga ra na, you are on the run all the time, i. Galoi mung hprawng nga ra na, hkring n mai ai. Ndai lam ndai kaw na galoi mung nang hprawng nga ra ai, yen nga ra ai, koi nga ra ai, dai hpe tsun da ai, i. Bai na ndai 1 Korinhtu daw kaba 10 kaji 14 kaw gaw hpa baw ta jang e, sumla nawku na lam hpe koi gam u da, flee from idolatry. Sumla nawku ai ngu gaw, dai ni anhte tsun dat jang e, i, gawk ngu sumla hpe wa naw yang she, anhte gaw sumla nawku ai shadu ai. Ngai nawku jawng man man sa, ngai Hkristan tai ai prat ting nang she rai sai, i, ngai gawk ngu sumla n naw ai ngu, anhte n mai tsun du ai. I, gawk ngu sumla nawku ai idolatry ngu gaw hpa baw ta? Karai Kasang a shara kaw e lama ma hpe tinang gaw garai shatai kau dat ai. Dai gaw idolatry rai sai. Ya dai ni anhte madu jan madu wa rai timung, tinang a myit masin kata hta madu wa hpe tinang gaw shara jaw kau ai. Oh, hpa mung madu wa a matu, tinang a myit masin kata hta madu jan hpe shara jaw kau ai. That become idolatry. Karai Kasang hpe tawn da ra, madu jan madu wa rai timung, tinang a priority number one gaw anhte a matu gaw Karai Kasang rai ra. Nang hte Karai Kasang jaw wa jang e, na a madu jan madu wa lapran na relationship mung jaw wa na, dai hpe ahkyak ai la. Dai rai majaw gaw, anhte ni a myit masin kata hta e, Karai Kasang hta grau na anhte prioritize galaw taw nga ai lam ni nga ai kun? Anhte a hpaji lam ni re ai kun? Anhte a ja gumhpraw hkan shachyut taw nga ai lam ni re ai kun? I, kaga lam amyu myu, i, mungkan a lam ni, i, ya anhte num ni gaw shopping, shopping nga mung kam ja ai ni rai nga i. Nang a matu shopping nang, nang obsess byin wa sai nga sai jang mung, dai gaw na a matu dai gaw, Karai shara kaw e, shara la mat wa. Ndai she di na matu nga jang gaw, ngai ya nawku jawng mungkan, ya jahkring naw, dai she grau ahkyak ai, sale jahkrat taw nga da law nga i. Karai Kasang gaw na a matu second priority de, third priority de rai mat wa, dai nang grau uza jaw ra ai lam nga wa sai nga jang gaw, that becomes, you become idolatrous. Yeah. Flee from idolatry. I, ndai zawn re, tinang a i ndai gawk ngu sumla nawku ai ndai kaw na anhte i hprawng ra ai. 2 Timohti daw kaba 2 kaji 22 hta, dai rai nna, brang ram a myit kayut ai lam hpe koi gam nga u. Flee youthful passions, nga i. Anhte a i hkum shan a marin marit ai lam, ndai ni kaw na anhte ni koi yen na matu ahkyak nga ai. Ndai Roma laika daw kaba 12 kaji 9 kaw hta da mung hpa baw tsun da ta nga jang e, n hkru n hkra ai hpe matsat nga mu da, mai kaja ai hta manoi nga mu, nga i kasa Pawlu anhte hpe e shadum da lam hpe anhte mu mada lu hku re. Bai na me e, ndai anhte, ndai 1 Timohti daw kaba 1 kaji 4 kaw mung hpa baw naw tsun da ta nga jang e, ga law ga la shapraw ai maumwi ga hte n htum n hkraw ai ahtik labau gawn ai hku hpe n hkan shachyut mu ga she, da i, nang gaw masha nkau mi hpe daru jat kau na matu, ngai Makedoni mung de sa wa ai shaloi e, Ehpesu mare e nga nga ai, nga nga nna, nang hpe shadut, nang, Ehpesu mare e nang anga nga na, nang hpe shadut jahkrat dat made ai hte maren, naw nga nga u, nga i. Dai Ehpesu kaw naw nga ai aten hta e, ga law ga la shapraw ai maumwi ga hte n htum n wai ai i, ga, ya ndai, anhte English Chyum laika hta gaw ndai lam hpe e hpa baw tsun da ta jang e, so that you may command certain people not to teach false doctrines any longer. Ye. False doctrine ndai ni hpe e n sharin sa na matu da, shanhte hpe e nang amying jaw u da, tsun u da, you may command, ye, certain people not to teach false doctrines any longer, or to devote themselves to myths and endless genealogies. Ye. Ya ndai hpe tsun nga, oh, n htum n hkraw maumwi ga ndai ni i, anhte dai ten hta na byin nga ai false religions ni i, philosophies ni, dai ni hpe tsun heresy i, n shut n jaw n teng ai hku na sharin ai ga ni, ndai tengman ai lam hpe e, ndai dingbai dingna jaw kau ai baw sharin achyin ai lam amyu myu dai kaw jam ja na dangrang hkat, tsun hkat, htai lai hkat, dai zawn re kaw na hprawng u da, i hprawng u da. Bai na dai 1 Timohti daw kaba 4 kaji 7 hta e, n san n seng ai hte gumgai maumwi ga hpe yeng kau u da, i, dai kaw tsun nga ai. Have nothing to do with godless myths and old wives' tale da, i. Rather, train yourself to be godly, i. Lachyum n pru ai ga ni tsun na me e, i, anhte shut shai shangun mat wa ai lam dai ni kaw na hprawng u da, i, train to be godly. I, tinang hkum hpe tinang gaw train galaw, discipline nga mung tsun ai, i, English Chyum laika, discipline yourself. Tinang discipline galaw ngu gaw, si hte kan hte, i, anhte ndai gansup ai ni rai rai, i, hpyen jawng lung ai rai rai, hpa mi rai, discipline ra, i, discipline. Train yourself to be godly, i, dai hpe tsun ai. Bai na 1 Timohti daw kaba 6 kaji 20 kaw e, n san n seng ai bawlaw ga hpe mung, chye chyang ai lam re ai ngu nna, shamying gawm ai nhtan shai ai lam hpe mung, koi kau nga u da, i. Ya ndai kaw e, anhte English Chyum laika hta e kaning nga bai tsun da ta jang e, avoid worldly empty chatter, i, the opposing arguments of what is falsely called knowledge, which some have professed and thus gone astray from the faith, nga i. Knowledge ngu na anhte sawn da hkrum ai, chye chyang ai lam ngu na anhte falsely nga i ya, ndai Chyum laika hta gaw tsun tawn da nga. N jaw hku nna me e knowledge nga na gaw tsun nga. Rai timung, ndai tengman ai lam ndai hpe e kaw na yin mat wa shangun ai. Ya dai ni anhte America mungdan kaw nga, Ehpesu ndai mare a mabyin lam ndai ni gaw, dai ni anhte nga taw nga ai mungdan a byin taw nga masa lam ni hte e, kai i, hpa n shai ai, dai hpe kai na anhte bai reflect law lu, mai lu ai i. Sharin achyin ai lam ni amyu myu i, Chyum mungga hta na gaw re nga nga timung, Chyum mungga hte kaw na lai dawn shai mat wa ai false teaching zawn re baw ni, dai hta maga mi de gaw philosophy amyu myu, Karai Kasang kata liberalism i, ning re ai Karai Kasang a tengman ai mungga kaw na ye mat wa ai, hprai mat wa ai, sharin mat wa ai lam ndai ni hpe du mu da, knowledge ngu na tsun ai rai dam timung, dai ni gaw shut shai ai knowledge ngu dai hpe, dai ni hpe e koi gam nga u, nga na tsun tawn da lam hpe mu lu ai. Bai na 1 Timohti daw kaba 6 kaji 5 hta, gumhpraw marin marit ai kaw na hprawng u, i, n san n seng ai myit rawng nna, tengman ai ga yet mat ai hte da, tara hkungga ai lam gaw hpaga amyat sha ai lam sha rai nga ai da, i. Godliness is a mean to financial gain da, i. Tara hkungga ai, godliness ngu, tara hkungga hpe tsun ai, i. Tara hkungga ai ngu ai gaw da, anhte ja gumhpraw lu na matu, i. Karai Kasang man hta dingman ai hku asak hkrung ai ngu ndai hpe e, gumhpraw lu na matu, i, anhte gumhpraw hpang hkan mat wa. Ya dai ni anhte America mungdan hkan mung anhte mu ai, anhte mungdan hkan mung ya law law anhte mu ai, i. Gumhpraw a matu, i, sasana magam bungli galaw mat wa ai. Ja gumhpraw lu na matu, i, tinang a ndai lawhpa myit marin ai lam ndai hpe justify galaw lu na matu, oh, prosperity gospel ni hpe e law law tsun shaja ai. I, Karai Kasang gaw nanhte hpe e lu su shangun mayu ai, nga pyaw shangun, hkum tsang u, Karai Kasang gaw anhte a matu lajang da chyalu re ai. Shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, dai hpang nanhte ra lam mahpai hpe Karai Kasang jaw ai nga i. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hte aten de shi nang kaw lu ging ai chyeju jaw ai re. Dai hpe e tinang ja gumhpraw lu sut lu su mayu ni gaw, gumhpraw myi man hte na Karai Kasang a mungga hpe mung compromise galaw kau ai i. Shayawm kau ai, tengman ai ndai shi a standard kaw na shayawm kau na me e, masha na pyaw na matu, anhte na ni mung tinang a na kaya ai hpe e aya ta hkan lu na matu, dai zawn re gaw hkan nang i, ja gumhpraw hte re ai. Dai zawn re hpe e da, dai kaw na koi gam mu nga, dai ni anhte kasa Pawlu hku na anhte hpe e tsun tawn da lam hpe mu mada lu ai. Dai gaw anhte gaw, flee, flee, i, hprawng u, koi gam u, galoi mung, i, anhte Karai Kasang hpe kamsham sai ni, i, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni, shi a magam gun ai ni, ngu ni gaw, always you are on a run, galoi mung hprawng nga ra, gara kaw na hprawng nga ra ta, dai lam ni kaw na hprawng u, nga i, ya ndai gaw, yawng rai yang she rai na, i rai timung, ya ndai gaw kasa Pawlu hku na, Timohti hpe tsun tawn da lam kaw na, shadum shangun da lam re. Ya, hprawng ai hte sha n re, i. Hprawng ai hte sha anhte n ngut ai. Ya, dai ni, i, anhte law malawng gaw, Hkristan makam masham ni hpe gaw, Hkristan ni gaw, n kaja ai lam chyu sha hkum galaw nga tsun taw nga ai, nga i. Kaja ai lam hpe e, pursue, i, hkan nang hkan sa na matu galaw u da. Ndai gaw hpa baw tsun da ta nga jang ai, dinghpring ai, tara hkungga ai, kamsham ai, tsawra ai, shakut sharang ai hte sumnung ai myit hpe hkan shachyut nga u da. Ya ndai gaw English Chyum laika hta pursue, i. Galoi mung maga mi de na hprawng ai nga ra, i, hprawng ai. Rai timung, shawng lam de tinang gaw hpa baw hpe naw hkan shachyut ra ta nga jang e, ya myit hti mat wa ai. Chyum laika ndai gaw i, ya myit tsun mat wa i, ndai lam ni kaw na hkan hprawng u da, dai ni, i, dinghpring ai lam da, i, dinghpring ai lam, righteousness, ya dai hpe n kam shut shangun ai yaw. N kam shut shangun ai ngu gaw, dai ni anhte gaw dinghpring ai lam lu la na matu, anhte gaw hkye hkrang la lam hpe hkan shakut taw nga, dai hpe tsun mayu n re ai. I, dinghpring ai lam gaw Madu Yesu Hkristu marang e anhte gaw dinghpring ai chyeju hpe lu la sai. Dai gaw hpa tsun shara n nga. Rai timung, ya ndai gaw dinghpring ai lam hpe hkan shachyut u ngu shaloi gaw, you live, i, righteously, righteous, ndai hpe asak hkrung ai lam hta nang gaw dinghpring ai, dingman ai hku na asak hkrung chye na matu hpe tsun ai. I, hpa majaw, nang gaw Madu Yesu Hkristu marang e nang gaw dinghpring sai la masha langai rai sai re majaw gaw, nang gaw na asak hkrung lam hta gaw galoi mung shani shagu, shani shagu, shani shagu nang gaw dinghpring ai hku na nang asak hkrung na matu, kasa Pawlu gaw dai hpe tsun tawn la ai lam re ai, ngu hpe mung anhte shadum yu hku re i, anhte a asak hkrung lam conduct i, dai hpe i. Lahkawng hku na hta gaw godliness i, myit tsun ai tara hkungga lam i. Dinghpring ai lam gaw anhte shinggan hku na, anhte ni dinghpring dingman ai hku na anhte asak hkrum ai. Ndai tara hkungga ai ngu gaw i, anhte myit kraw kata de rai nga i. Anhte masha mu tim, n mu tim mung, masha man hta sha anhte kaja hku galaw dan ai n re ai i. Masha kadai n mu ten hta rai timung, ngai tan shani galaw gaw, sara ni mu yang she lai mi san seng dan ai i, dai nanhte hpe tsun ai chyawm gaw n re le, byin chye hpe tsun ai ga i. Masha mu yang she bungli galaw n re ai. Masha mu tim, n mu tim mung i, nang mai kaja hku na, na a kata kaw e nang ndai tara hkungga ai ngu ai i, na a myit masin kraw lawng kata kaw mai kaja lam hpe nang hkai ai ngu ga le i, she pawm ai, mai kaja wa hkra byin ai, galaw ai i, godliness, anhte a i motive, anhte a byin mayu ai lam, anhte a byin, ndai intention, ndai mahkra ndai gaw mai kaja ai godliness ndai hpe i anhte gaw galoi mung hkan shachyut ra ai da i, bai na kamsham ai lam i, kamsham ai lam hpe nang shani shagu makam masham ndai hpe nang hkan shachyut ra. Hpa majaw dai ni gaw anhte ni gaw kamsham ai ngu hte sha n ngut ai i, kamhpa ra ai. Anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe kamhpa na asak hkrung ai i. Kamhpa na asak hkrung yang she, na a financial na matu, na a dinghku a finance hpe i Karai Kasang hpe kamhpa na nang asak hkrung ai. Na a hpaji lam a matu mung nang Karai Kasang hpe kamhpa na nang hkawm sa ai. Shaloi gaw anhte myit tsang ai i, myit tsang ai. Hpa mung, I need to be in control. Hpa mung ngai control galaw mayu, ngai byin mayu hku, ngai rai mayu hku, nawku hpung kata kaw mung, anhte ni ngai ngu hku, ngai rai ra hku rai ra, ngu wa yang, nang gaw Karai Kasang chyu sha yawng hpe control galaw, Karai Kasang chyu sha re, nang mung n re, ngai mung n re, i. Dai lam re re majaw gaw, ndai control galaw lu ai Karai Kasang hpe chyu sha anhte gaw kamhpa na, anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta, nbung laru hte hkrum wa ai aten i, yak hkak ai aten, pyaw ai aten, gara aten hta rai timung, anhte gaw kamhpa ai, anhte a sasana magam bungli lam hpe mung Karai Kasang hpe kamhpa nna anhte ni asak hkrung ai lam re ai ngu hpe e anhte mu mada lu hku re. Myi hte mu lu ai n re sha, makam masham a marang e sha anhte hkawm nga ai, nga i. Not by, walk in faith, not by sight i. Anhte mu lu ai hpe e kam na, anhte asak hkrung ai n re. Hpa majaw, mu lu ai lam ndai gaw, kalang anhte hpe e n jaw hku na i perceive byin ai ngu gaw dai rai nga. N jaw hku na mung anhte ni mu, rai daw a ngu hku na i kam shut shangun chye ai hku rai nga. Anhte hpe e i ndai confuse galaw shangun chye ai. Dai rai majaw gaw, mu ai lam gaw anhte a matu kamhpa mai ai lam n re. Rai timung, makam masham hte e walk by faith, i, makam masham hte hkawm ra ai, ngu ndai hpe e, kasa Pawlu gaw anhte hpe shadum sharin dan da hku re. Bai na, tsawra myit hpe e hkan shachyut nga u, i, pursue love, i. Karai Kasang a tsawra myit chyu sha she anhte shinggyim masha ni a matu gaw grin nga lu ai lam re. Masha shada tsawra hkat ai lam hta mung, anhte masha shinggyim masha shada tsawra myit ai ngu gaw, grai emotion base she re i, pyaw ai ten hta amyu mi, n pyaw jang amyu mi, tsun katut hkam jang amyu mi, kabu shangun hkam jang e amyu mi, anhte a tsawra myit gaw, anhte gaw masha e kadai hpe mung anhte gaw kamhpa n mai ai. Masha a tsawra myit hte gaw dinghku langai mi grin lu na matu mung n mai byin ai. Nawku hpung langai hta na tsawra myit ngu mung, Karai Kasang a tsawra myit chyu sha she anhte hpe gyit tawn da lu ai. Karai Kasang a tsawra myit hta chyu sha dai gaw grin nga lu ai lam re re majaw gaw, n pyaw ai ten hta mung, dai hpe anhte hkam jan lai mat wa lu ai. I, pyaw ten hta mung rau sha jawm kabu lu ai aten ngu nga. Dai majaw, na a Karai Kasang hpe mung, na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra, shi shi damya, i, htaw, ting ahte ma shi shi damya aya a long, i, dai hpe tsun ai rai sai, i, Karai Kasang hpe, i, na a machye machyang hte, anhte knowledge, anhte kalang lang, anhte chye ai hpe, i, anhte grai kam wa sa nga jang mung, Karai Kasang n ra dum wa, i, dai majaw, na a machye machyang hte mung Karai Kasang hpe nang chye tsawra ra, i, grai n-gun ja dum ai, ngai galoi hkam kaja, ngai galoi n chye machyi sana sai, i, anhte n-gun lagaw hta kamhpa na mung anhte ni asak hkrung lu lam n nga ai, i. Hpa majaw, anhte shinggyim masha ni Karai Kasang man hta hkrat sum mat wa ahkying ten hta gaw, anhte hkumhkrang ting, anhte a machye machyang, anhte a myit masin, anhte hkumhkrang, the whole creation, i, anhte ngu ai mahkra gaw, Karai Kasang man hta hkrat sum mat wa ni re re majaw gaw, anhte a thinking process, anhte a myit mang ai lam shagu ni mung Karai Kasang man hta e hkum tsup kup lu ai, anhte gade hkum tsup sai ngu tim pyi naw gaw, anhte a chye machye machyang ndai gaw, Karai Kasang man hta e hkum tsup ai lam n re, dai hpe mung myit dum ra. Dai majaw, Karai Kasang hpe na a myit masin mahkra, kraw lawang mahkra hte tsawra u i, na a htingbu wa hpe e mung nang tsawra u. Dai gaw anhte sacrificial love i, ndai hpe e, Madu Yesu Hkristu madun da ai dai hpe e lu la chye na matu gaw, nang dai tsawra myit ngu ndai hpe nang shut ra ai, nga i. Bai na ndai shakut sharang ai lam hpe mung shakut u, da i, shakut, perseverance i, steadfastness nga mung tsun na. Anhte Hkristan a asak hkrung lam langai rai nga. Ya kasa Pawlu gaw Timohti hpe tsun ai, i, nang shakut sharang ai lam hpe nang pursue galaw u. Hpa majaw shi chye taw nga, na lam gaw, hkawm sa wa na lam gaw, nampan lam n re ai, i, nampan lam n rai nga. Nang katut sha na, nang hpe attack galaw na, nang hpe jahpoi na, asawng na, i, mayak mahkak amyu myu hkrum na, dai gaw give up galaw mat na hpe shi tsang ai. I, Hkristan asak hkrung lam gaw dai give up galaw na matu n re. Shakut sharang ai lam, perseverance, i. Dai majaw, prosperity gospel ngu gaw anhte a matu, Madu Yesu Hkristu a mungga n re. Anhte hta hkrum hkra na lam ning nga wa na re, nga wa na re, dai hpe e nang gaw, chyan chyan hkan, i, perseverance, shakut sharang na anhte ni mayak ndai kata hta e, anhte ni hkawm sa na matu sharin ra ai, dai hpe pursue galaw ai, i, shani shagu, shani shagu di ra ai, da, i, dai hpe e, kasa Pawlu hku na anhte hpe tsun da ai, i. Hpang jahtum kaw na gaw, hpa baw ta, ndai kaw na, i, ndai, ya ndai gaw Christian virtue ngu na tsun mung mai ai, i, kru rai nga, dai ya ndai kaw na gaw, gentleness, i, sumnum ai myit, dai hpe e, galoi mung tinang hkan shakut ra ai, da, i, sumnum shingdi ya, dai ni, ndai ni na mungkan gaw, masha shagrit shanem chye ai, sumnum shingdi lam hpe madun ai jang gaw, masha weakness hku na mu ai, i, dai zawn re ai masha hpe dang sha mayu ai, abuse galaw mayu ai, mungkan rai nga, manu n shadan mat wa, tim Chyum mungga hta tsun ai lam gaw, i, myit sumnum u, i, dai hpe shani shagu pursue galaw u, i, hpa majaw Chyum laika hta tsun ai, myit sumnum ai wa gaw a lu ai, da, kaning rai nme law, shanhte gaw mungkan ga hpe madu lu na mara ai, nga, i, anhte ndai Hkristan ni hprawng ra ai lam nga ai zawn, anhte hkan shachyut ra ai lam ni, ndai kru Christian virtue, i, ndai lahkawng, ndai kru, ndai hpe e, anhte hkan shachyut nga na matu, kasa Pawlu hku na tsun shadum ai lam hpe anhte myit dum mai ai. Masum ngu na hta hpa baw ta nga jang e, Karai Kasang a masha ngu ni gaw, da, i, mai kaja ai gasat gala hpe a gasat nga u, da, i, fight the good fight of truth, da, i. Ya ndai kaw mung, gasat u ngu ndai ga ndai ni mung shi gaw command ga ni rai nga, i, pursue, fight, flee ngu ndai ni gaw command ga ni rai nga, galaw nga na matu, i, galoi mung galaw nga na matu, Hkristan asak hkrung lam ngu gaw, anhte gaw, we are always in the battlefield, i, gasat nga ra. Dai majaw, kasa Pawlu galoi mung tsun ai, i, shi gaw, ndai kasup ai masha ni, i, a kaza tama ni na lam hpe shi tsun ai, oh, pandung shadaw de, i, gat gat ai, gat gat ai, i, dai gaw, pandung shadaw gaw, kumhpa la na gaw, langai sha re ai, da. Dai hten za chye ai, dai kumhpa, ndai shanghkawng ndai hpe lu la na matu, masha gaw grai discipline galaw ai, i, shakut na galaw ai. Dai ni anhte galaw gaw, n hten n za chye ai, i, n hten n za chye ai lam hpe, i, anhte shakut taw nga ni re ai majaw gaw, you are always on the fight, i, fight the good fight of the truth. I, dai tengman ai lam hpe anhte shani shagu anhte ni gasat taw nga ra. Dai majaw, gasat ai ngu sai kawn gaw, hpyen hking lang ra. I, hpyen hking ndai hpe i anhte dagraw nna me e galoi mung, anhte ni gaw ninghkap ra ai, gasat ra ai. I, defensive mung ra ai, offensive mung ra. I, dai gaw i anhte ni gaw shani shagu anhte ni gasat taw nga ra ai, ngu hpe mung anhte myit dum shangun mayu hku re. Agung lau lam amyu myu hpe mung i, anhte hkrum hkra chye ai mungkan na lam ni i, mungkan a sharin achyin ai lam ni, dai ni anhte Facebook ntsa hkan kalang anhte gai kaja ai zawn nga baw ni gai pru wa i, dai hpe anhte mung a rai nga hkang na gai share i, tim gra nang nanhte Chyum mungga de bai shingdaw na hti yu mu i, တင်ကောင်းရင်ကျွန်ုပ်မဆိုးပါ ngu baw ni i, jaw zawn zawn gaw nga ai timung, Chyum masa hku dai ni gaw jaw a ni i, amyu myu nga le i, kaga credit ni jaw na gai share ni gai nga ai le, timung, Chyum masa hku na dai ni gaw anhte a matu kaja wa la ging ai flaw ni gaw re kun ngu hpe mung anhte myit yu na lam nga ai i, dai ni hpe mung myit dum rai na anhte ni hta la mai mung hta la ga i. Bai na, jahtum hta gaw hpa baw ta nga jang e, ndai Karai Kasang a masha ngu ni gaw da, htani htana na asak hpe a magra noi nga u da i, take hold of eternal life. Ye, htani htana asak a ndai hpe, magra noi tawn da u, nga. Ya dai tsun mayu gaw, jahtum du hkra, i, anhte gaw shakut sharang nna me e, dai makam masham hpe e, anhte ni gaw shangang shakang sa mat wa na, dai makam masham hta anhte gaw maju jung mat wa na. Dai hpe e, da, nang hpe shaga la sai, da, dai htani htana asak lam ndai hpe e, dai hpe e, nang dai hta e, nang hpe shaga la ai. You are called, i, nang hpe shaga la ai. Dai htani htana asak hpe e, lu la na matu, Karai Kasang gaw nang hpe shaga la sai, da. Bai na, law law, sakse law law ni a man e, mai kaja ai sakse, nang hkam sai, da. Nang mung dai lam hpe e, masha law law hta e, nang sakse hkam sai re majaw gaw, dai hpe nang galoi mung i n tat kau na matu, dai htani htana asak ndai hpe e, n tat kau na matu, anhte ni jum magra da u, nga i. Ya dai re majaw gaw, dai ni anhte nang kaw i hpung magam gun hpe mung, anhte tsam ai lam mung rai, anhte hpung masha ni a matu mung rai, re ten hta e, dai ni anhte gasat gala nga ai majan pa gaw, anhte a matu grai tsang hpa majan pa re, anhte kashu kasha ni a matu grai tsang hpa re ai shara re. Dai kaw e, nanhte sara wa nanhte hpe mi shi mung tsun sai, mungga hte sharin na re ai, da, daru na re ai, i, sharin na re ai, mye shading na re ai, i. Dai hku re wa, shi dai hku n di na pawt wa sai, shi pawt na tsang di na n tsun sai nga jang gaw, dai shi mungga na n tsun ai ga rai sai, ga rai nga. Iya, mi tsun sai, i, tsun jang mung hkum pawt u nga, i, shi hpe ap da sai bungli ndai kaw e, shi galaw gun hpai mat wa hkying ten hta rai timung, dai ni anhte hpung masha ni mung, hprawng ra kaw na hprawng, i, shachyut ra hpe mung shachyut, magra jum tawn da ra hpe mung n tat hkra, i, anhte ni hkawm sa wa na matu rai nga sai. Dai ni sara wa hpe mung, i, bai na hpung masha ni hpe mung, nang hpe ap ya sai aya hpe a mahkyu nga u, nga i. English Chyum laika hta gaw hpa baw tsun a ta jang e, "Guard what has been entrusted to your care," nga rai nga. Nang hpe ap ya sai aya hpe a mahkyu nga u, i. Guard, i. Makawp maga nga u. Nang hpe e kam na, nang hpe e jaw tawn da sai, dai ni, IKBC hpung masha ni hpe sara wa na lata hta Karai Kasang gaw ap ya sai. I, nanhte hku na mung sara ndai hpe e, nanhte a sara ngu hku na tsam da na, shi a ndai wenyi hku na woi awn sa wa na npu hta, nanhte hkan nang na nga na, shi hpe e, nanhte Karai Kasang gaw, nanhte hpe e kam tawn da sai. Shan nu wa ni a lu na, sha na, kaw na hkawt, nanhte ni hpe kam tawn da sai. I, nanhte hpe shadum sharin shaga na matu, lam shagu hta e, i, rau sha sasana bungli hta galaw sa wa na matu, Karai Kasang gaw nanhte hpe kam tawn da sai. Guard what has been entrusted to your care. Nang hpe e jaw tawn da sai, na lata hta ap da sai magam bungli ndai hpe e, nang galoi mung a mahkyu nga u, i, makawp maga nga u. Dai ni, anhte hpung masha ni yawng, sara hte hpawn nna, anhte ni langai hkrai sasana magam gun ai ni mung, i, hpung masha ni yawng mung, Karai Kasang a mungga hta e n-gun la na matut na sasana bungli hta e jawm shakut sa wa ga, ngu na, daram hte hte mi n-gun jaw hku rai sai, chyeju kaba sai.